Hello everyone, I'm Alon and today I will show you a traditional Thai event. This is a buffalo racing. The great mammals are dressed with colored cloths and are decorated with bouquet of flowers. In addition of the riding contests, other events like competition of the most beautiful buffalo wares, paradise and various culture events take place. This event is most famous in Chonburi province. The buffalo races and festival take place in Chonburi city close to City Hall. Chonburi is the capital of the province with the same name which Pattaya is located. Chonburi is situated about 100 kilometers east of Bangkok, near Pattaya. It takes about 2 hours from Bangkok. From Bangkok, there are regular buses during the day from Mochit, Northern Bus Terminal, and Ikamai, Eastern Bus Terminal. Journey time is approximately 2 hours, as I said before, and with fares around the 120 baht mark. Chonburi city is also easy to reach from Pattaya with bus service running to and from Chonburi. Journey time from Pattaya ranges from approximately 1 hour to 2 hours by ordinary buses. It depends on vehicles and with the fare starting at around 60 baht for the ordinary service. Chonburi offers beautiful landscapes, seas and mountains, comfortable for trading, investment and tourism. The town holds every year a unique festival of riding water buffaloes contests. The festival is usually held in a day before the full moon of October, with the event so closely associated with the end of Buddhist Lent at their lunar calendar. The exact date of the festival varies from year to year. อันนี้ก็เพลงคำมั่นสัญญานะครับจำเนื้อกันได้ป่ะหลายท่านอาจจะนึกออกนะครับเพลงคำมั่นสัญญาเพลงได้แต่คำตอบเราแปลงมานิดไม่ได้คำตอบอยู่ที่ตัวสีแดงนั่นแหละครับเป็นคำถามนะครับพอสื่อถึงกันไม่เป็นไรครับเราค่อยๆคิดค่อยๆถ่ายไปเลยสวยนะครับยังครับก็ไม่ได้เก่งครับวันนี้ไม่ได้ออกมาสองเพลงกว่าดลุน59เส้นจับกับน้ำยาขนมจีน
สินชัยนาว่าที่ไหนประเทศจีนหูผงส่งเสียงใดภาษาจีนเรือนเทพไทยลายมังกรศาลเจ้าจีนในลายมังกรเรือนเทพครับเรือนเทพคือศาลเจ้าอยู่แล้วลายมังกรก็จีนแน่นอนครับมังกรตรงตัวครับแต่ว่าเรามาเริ่มถึงเลยนะครับที่สามครับเริ่มตรงนี้ออกครับตรงนี้ออกครับตรงนี้ออกครับมาครับทุกท่านมาครับออกเลยครับมาเพิ่มนี่ครับมาเพิ่มครับออกเลยครับออกเลยครับออกเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครตอบได้ยกมือไม่ได้ลุงเก่าวันนี้ผู้สนับสนุนหลักของคิดถึงคนไหนครับลุงเก่าเปิดมีผลนี่มีผลแล้วใครตอบถูกอันนี้ที่สาวที่หวานหัวใจออกมาบริหารจังหวัดชลบุรีตอนนี้ยังไม่เริ่มนะครับเดี๋ยวเราผู้ปกครองดูแลบุตรหลานด้วยนะครับสามารถหลบได้นี่นะครับคนนี้ครับที่อยู่ในนิตยสารและถูกสัมภาษณ์ไปทั่วโลก
แต่ตอนนี้คนนี้ไม่เคยตกควายตรงนี้ที่ขี่อยู่นะครับเท่ากับบางตัวนี่เท่ากับรถเบนซ์คันหนึ่งนะครับที่ขี่อยู่เนี่ยที่บักกี้ขี่เนี่ยนะอย่างน้อยๆก็โตโยต้าคันหนึ่งนะครับที่ขี่กันอยู่เนี่ยนะครับเป็นสุดยอดสภาพคือสวยงามนะครับประกอบไปแล้วและต่อจากนั้นเป็นตัวนี้พาชุดอ้อไอ้เล่นพาราดอกนะครับพาราดอกตัวนี้เทปกับพาราดอกนะครับที่ต้าพาราดอกนะครับที่สอง Chonburi is a traditional buffalo race, which has been held over 150 times in Chonburi over decades, and this is 151st race in this year, 2022. But now I will tell you something about a history of this festival. Buffalo racing in Chonburi has been taking place for more than 100 years, but the informal race have a history going back even further than that. The buffalo races are steeped in local tradition and have traditionally taken place at the end of the rains retreat, also known as the end of Buddhist land or Ok Fansa. In days gone by, farmers from all over Chonburi province would gather at the local temple to offer alms to monks and to sell their produce to villagers and the people from the town. Bringing their farm buffaloes with them, the informal races were thought to have begun simply as a for their farmers to fill in some time on slow days and enjoy some friendly sanuk. From those humble beginnings, the races are now incorporated into an annual festival worth millions of baht for the Chonburi economy. The race takes place at the Mutant Chonburi district office on a special long dirt track, which will expectedly be flanked by scores of spectators from across the province. The buffalo race is an annual festival showing the farmers' gratitude for their water buffalo's hard work. Even though most Thais do not use buffaloes for farming anymore, many still keep them as pets due to their bond. The event is a truly unique attraction in Thailand and in Chonburi and attracts thousands of visitors, both foreign and domestic, during the festival. There will also be plenty of food vendors, cultural exhibits, and more to keep the entire family happy. As always in Thailand, at events like this, being well fed and having fun are two of the main requirements for a good festival. Food stalls, during trade, rides and amusements are put in place on the children and music concerts take place in the evening. The title Miss Buffalo might not sound very flattering, but it is far more glamorous and prestigious than it sounds with local ladies competing to win the annual beauty pageant. There is even a beauty contest for the big farm buffalo, which aren't nimble enough to compete in the races, but they can still win prizes for their owners. Whilst the races are a colorful and fun event for spectators, there is a prestige as well as prizes at stake for the participants who take matters very seriously. The racing buffalo go through training regimes for the festival and are placed on special diets to ensure they are in prime race condition.
Races take place over a course of just over 100 meters long that is set up in front of Chonburi City Hall. On the main race day, several races take place in various categories, with each event being a test of balance and agility for the riders, as well as the speed of the buffalo. The jockeys who come from the local community ride the buffalo bareback and guide it down the course using reins and a whip. Enjoy the real festival atmosphere when I am walking around. Now my journey is over. I leave this place and I have to go home to Pattaya. Like my video if it was interesting. Subscribe to my channel. I follow for festivals and other events in Pattaya and vicinity in order to film videos for you. There will be many more interesting things about Thailand. Bye, guys.